Lasi nelitum party kethom pen nelitum chelang pen non nelitum Akhoipota PS along sita BAP ladak sitame remdetlo 182 pen, alliance party lake 372. Lasi nelitum haidun sitame nelitum ale chetheklongledetlo. Mane kehangdunji ajakong ta avedetlo, lapen nelitum Akhoipota PS along ke haidun sita ale masi avedetlo. Lasi nelitum la party kethom pen ke-ongdung avote pen nelitum moning asengkan MAC kilik along sitame nelitum un-an ke alangtum aphan kepahaidunji aphansi nelitum cherapdunpo pusi lam chepaklangdunlo. Kardom. To, kardom. Aphrangsi media korte atum aphan nelitum dak kachopha ateng pen kevang apot choro parpiklo. Non nelitum press meet kedo atheke lapu khela. Non nangkeleji Vosik tarik 20 Akhoipota PS along mass joining do-ikpo. Dak mass joining do-ikpo atheke lapu khelo. Nelitum dak party kethom pen dak mass joining kedoji ke APHLC, HSDF, lapen Congress a party kethom sitame nelitum dak mass joining ji aphan ining hanglo, mate ready lo. Hadak bang ko-an ma pulote nelitum bang 900 900 bak dokok tahai. Sitame name list nangchelutbomlang nelitum aphan. Lasi pi apot ma nelitum dak BJP joining ji pu atheke lapu khelo, BJP atum keklem mesen pen apotsi nelitum sitame party kethom, HSDF, Congress lapen APHLC, la songthom pen sitame nelitum dak joining program endunpo. Joining endet pen nelitum aphan sitame CM sir aphan sitame ako nelitum keching mane kechoro atheke lapu khe, choroji atheke lapu khelo. Alangli Karbi Anglong East West tame mesen pen, alangli sai keklem mesen pen, tovar ke anat punon, lapen prekjam prekjam kachingthur anat punon sitame alangli pi-ikbomlo, klem-ikbomlo. Lapen nelitum bikekoi neli ba aphansi than-ikpo. Borpung Tarapung atovar sitame ningkan ko-an pen ya tovar kepipe pining 2026, 27, 28 along ke complain-ikpo laso atovar. Lapen over bridge, mate hanging bridge tame hai hadak ladak non klem-ikbomlo, lapen kehai kehai he alangli kehai adim, lapen kehai he adim sitame alangli kelang pachingbarpet. Pachingbarpet atheke nelitum dak Akhoipota PS along ke kai sitame regional party si kehai. National party hai he. Congress adin non, Congress adin sitame ASDC si kehai. Non la BJP ruling sitame BJP hai he dak APHLC ba alliance atum si kehai. Lasi ilitum binong wi press meeting ni nangkok atheke lapu helo, ilitum Nilip along alliance hai chot ke chokche. All Karbi Anglong sitame hai nangji. Lapen dak Akhoipota PS sitame BJP remdetlo. Sitame dak remdet pen ke alanglitum kam keklem tiko ke. Laso apotsi nelitum sitame ining arong pen, ining kangsam pen sitame non BJP joining a program tarik 20 June achiklo nelitum joining ikpo. Laso along CM sir lapen Doctor Tuliram alangliphan sitame kero pi parpiklo. Ilitum Karbi aphan kachinghon ajoine, Karbi Anglong aphan Article 244A nangji pu alangli session hall along sitame keningjedun apot nelitum sitame ning aklong pen choro parpiklo. Lapen Team Karbi Anglong atum aphan sitame choro parpiklo. Alangliphan sitame aho-or kepidun pen. Lapen nelitum dak Nilip along pi apotsi regional haiver ma pute kadokave ta sitame chini. Nelitum dak Nilip kehai chot ke chokche. Hemprek apharman pen nelitum dak pahaidunpo sitame angsong ledun un-e. Lasi nelitum akorte lapen ingjir atum pen chingki chingvailo, lasi non kevangji tarik 20 ke mass joining aphansi nelitum chingki chethan-etlo, lasi nelitum ladak mass joining aphan klemdet apen nelitum BJP along ansose kepangtangdunji aphansi chesik pontanglo, pinong voi pen sitame. Lapen non MAC election nangleji dokdoklo. Laso ahut sitame nelitum Akhoipota sitame BJP si pahaivekpo. La apar sitame nelitum dak Nilip sitame kai sitame regional si haiver. regional highway ajoine nelitum sa development kekom ke kasap si theklong sitame alangli non nelitum neli pen sitame ako BJP kepahai dun aphan chesik tanglo. Lapen dak Khoiputa PS keremver adim sitame nelitum BJP pahaipo. La apar sitame Doigrung PS sitame kai sitame regional si hai sitame hadak sitame BJP nelitum pahaipo. Nelitum arpu do. Kadokave akorte lapen ingjir atum aphan sitame nelitum pinongvi press meet kedo atheke lahelo. Nelitum tame BJP along aho or kecho-endunji aphansi nelitum sitame nanglitum along nangsundunji aphan non pinongvi pen chesik tanglo. La apar sitame nelitum Akhoiputa PS along kedamtang MLA election ahut ke total ke 759, lapen poll ke 623, lapen BJP abang 182 remdundetlo. La apar sitame alliance abang ke 376 alliance ni haidetlo. Sitame alliance haidet pen sitame thangta ale ave nelitum aphan dak. Kedamtang APHLC along sitame ningkan pho throk lo kedodun. La apar si alangtum sitame kaita haihe. La apar sitame ko nelitum chitevar thusi HSDF along sitame kedamtang apor penang an pen itum chepaduklo sitame haidun un-e. Lasi kehai a-party alongsi dodunji pusi nelitum dak korte atum pen lapen ingjir atum pen sitame chingvaisi non nangkeleji tarik 20 mass joining aphan nelitum chesik-et pensi dolo. Lapen kadokave korte aphan sitame choningrilo lapen mesen pen nelitum mass joining longpo pusi ningthelo. La apar sitame APHLC lapen Congress lapen Alliance, HSDF atum aphan sitame itum la tinta group pen sitame non mesen pen Alliance akorte, la apar sitame HSDF lapen APHLC la group thom pen sitame nelitum dak joining aphan kechingvai-et pen non nelitum dak bang 670 plengtanglo. La apar sitame kevangji dolang. La apar sitame Nilip MAC aphan sitame choro parpik nangji. Alangli sitame mesen pen nelitum aphan nangkedengji aphan alanglitum sitame chesik tanglo. La apar sitame Winson Ronghang, James Phangcho, lapen George Rongpi, la apar sitame Malong Timung kehai, lapen all, lapen Nilip along kethe keding atum aphan sitame choro redun-e, alangtum aphan sitame nelitum aphan bidi gyan kachingki chethan pen nelitum aphan ison pen ison nelitum aphan nangpachini apot choro parpik nangji. Lasi nelitum alamthe la-ansi ingtonkoklo. Kardom. Pinangvi apor nelitum ladak press meet kangni atheke lalo. Lapen ke pinangvi apor nelitum kachopha pon ateng nelitum along media atum nangkevangpi apot choro parpiklo. Lasi bikhekkoi nelitum pinangvi press meet kangni pon ke lalo. Non kedamtang ilitum kadokave ta thekdun longlo, ilitum a CEM Tuliram Ronghang keklem kedam keme kethekdun long pen ajok nelitum ta ning arong pen mate chimum chethan pen nelitum ta puthot BJP along kechepa-okdunji aphansi labangso press meet nelitum ingni ponlo. Lasi nelitum kechepa-okdunji a party lake nelitum party kethom do. APHLC do, HSDF do, lapen Congress do. Pima pulote ilitum asar non kedamtang keklem pon keme ketheklong aphrang pen langdam pute aphrang a Karbi Anglong kalilo. Lasi la kadokave kethekdun long pen ning arongsi nelitum non kevangji Vosik tarik 20 labangso a mass joining along nelitum chepa-okdunji aphan nelitum party kethom sitame chesik ponlo. Lasi non nelitum jitu kechepa-okdunji aphai APHLC pen bang 260 do, lapen HSDF pen bang 265, lapen ke Congress pen non amat ke bang 100 isi longchot la. Lasi bang 100 so sedet tahai, nonsi mane monit checonvene bom la. Lasi total ke 700-800 bak dokok tahai ji. Jitu la Vosik 20 tarik arni labangso mass joining along. La-an helo neli lamthe. Ladak nanglitum ke kopi a PS alongsi purilo? Ladak nelitum ke Akhoiputa PS alongsi purilo.